โอเค Namaskar พระอาจารย์ธวัชชัย Namaskar all the master who's staying wherever in Thailand or in any corner of the world. Namaskar and hello everybody. Welcome to the program of the Dhamma for Life from the page of Wat Atamayataram and the page of Wat Puttha Panya Nantaram, Vancouver, Canada. Hello everybody in Thailand. Last Saturday there was some technical problem regarding the mail. The link that Prajant Wachai sent to me went into a junk box, which is not really common problem to me. So I haven't realized that it went into the junk box. Yeah. And it took about 30 minutes to find out what's going on. Finally, we found that it was there, staying in my junk box. So sorry about meeting you guys last Saturday. Anyway, this morning we're going to discuss about ourselves, our world, our samsara or sangsara in Sanskrit and Bali. We're going to touch what is actually the base of the samsara, the horrible cycle of birth and death in the Buddhism. We may understand it as the world of the suffering and dissatisfaction, which is called dukkha, the opposite of the nirvana, which is the condition of being that free from the suffering and the end of the cycle of the rebirth. Literally, the term Sanskrit word samsara means the flowing or the passing through, which is illustrated by the wheel of life and explained by the 12 link of what is called dependent origination or paticca samuttabhata, which might be it might be understood as the state of being bound by the greed, the hatred, and the ignorance, which we call it lopha, dosa, and moha. Many Buddhist scholars call moha as delusion, which is more or less the same meaning of the ignorance, I guess. So the samsara also explained as the view of the illusion that hiding us from the true reality. In the traditional Buddhist philosophy, we are trapped in the samsara through one life after another until we find our awakening through the enlightenment. However, the best definition of the samsara and one with modern the applicability may be from the Theravada monk and the teacher. For example, Ajahn Thanissaro or Thanissaro Bhikkhu, he explained that instead of place, it is a process. The tendency to keep
creating the world and then moving on into them. And note that this is creating and moving. It doesn't just happening once at birth, but we are doing it all the time. So from this description, I think it's very clear that the samsara is actually is not only pointing to the physical world, but it's pointing to the process. And that's what he called it tendency. It's a physical, no, I'm sorry, it's a mental process that one's trying to creating in the mind, not the world, but actually whatever we created in the mind is act is actually becoming the world, including the material world or the physical world. That make a lot of sense to me when I read the definition from Ajahn Thanissaro Bhikkhu. So how does it? So what is the creating the world? We are just creating the world. We are also creating ourselves. That's what the meaning. That's what he trying to means. We being are all the process of the physical and mental phenomena. Buddha taught that what we think of our permanent self, our ego, a self-consciousness and the personality is not the fundamental real, not a fundamentally real, but it is a continually regenerated based on prior condition and choices. From moment to moment, our body's sensation, conceptualization, idea, and belief even, and the consciousness work all together to create the illusion of the permanent, a very distinctive me that is very usually we heard from the great book of Ajahn หลวงพ่อ Putthathasa, I and me, I and my. Furthermore, our outer reality is projection of the inner, the reality. So what we take to be reality is always made up in a large part of a subjective experience of the world. In a way, each of us is living in a different world that we are created with our thought and perception. So by that definition, understanding what I have said, we can think of rebirth then as something that happens from one life to another, and also something that happens moment to moment. In Buddhism, rebirth or reincarnation is not a transmigration of an individual soul to a newly born body, which is a belief in the Hinduism.
but more like the karmic condition and the effect of life that moving forward into new life. With this kind of understanding, we can interpret this model to mean that we are reborn psychologically many times in our everyday life. So the samsara is keep spinning, is keep cycling in every breath in and breath out. Likewise, we can think of the sixth realm as a place we may be reborn into every moment in a day. We might pass through all of them. Actually, I'm sorry. In this is really more modern sense. The six realms can be considered by the psychological states of mind. The critical point is that living in the samsara is a process. It is something that we are all doing right here, right now, not just something that we do at the beginning of a future life. The point is, how do we stop the cycling, the spinning of the samsara? That should be a big question or a good question. Let's talk about the liberation from the samsara. This always brings me to, or everybody, to think about the Four Noble Truths, the great teaching, the basements of the teaching of the Buddha. And it was the knowledge, it's a pure knowledge that the Buddha discovered through the meditation, which you can have a new version of explaining the liberation from the samsara as, number one, we are the one who creating our own samsara. The power is begin from when we creating, when we designing the power, the becoming. A couple of days ago, I went to the barber shop. I was waiting for Uncle Smith to cut my hair. There was a really short story that remind me the definition of the power, or ในภาษาไทยเราเรียกว่าภพคือความหมายอะไร ความหมายมีว่าอย่างไร Then I really the story was really insist me the definition of the samsara, even that we are everyday life creating the power or the becoming. We design every day, and that's what we are shaping our own samsara. We are tailoring our own samsara. That is what is called the first noble truth, because it's suffering. Whenever you have creating, whenever you are created the samsara, you are suffering. So that is matching, pairing with the first noble truth, which is called the suffering or tukkhang. And then the second, how we are creating the samsara. And that is the cause of the suffering. So every time that we are suffer,
before we get suffer, we always want something. We always think of something. We always crave something. And that is how we creating the samsara. And that is a second noble truth. ตัณหา ก่อนที่เราจะสร้างลงมือดีไซน์ลงมือออกแบบสังสารวัฏคือความทุกข์เราจะต้องมีความอยากก่อนเสมอครับเพราะฉะนั้นตัวการสำคัญที่เป็นเหตุทำให้เกิดสังสารวัฏก็คือเจ้าตัณหานี่เองซึ่งก็ตรงกับอริยสัจสี่ข้อที่สองก็คือตัวตัณหาซึ่งเป็นเหตุของความทุกข์เป็นเหตุทำให้เกิดสังสารวัฏนั่นเองซึ่งไม่มีใครสร้างครับตัวเราเองสร้าง we are the one who creating our own samsara our endless cycle of birth and death and then we can think of when we are not suffering and that's because of the stopping of the spinning samsara because nothing on this earth can exist by themselves. When there was a suffering, there must be always the cause of the suffering. There is a moment of non-suffering. That must be also a cause of non-suffering or the end of the suffering. And as we're talking about the third noble truth, which is called Nirodha. And the end of the suffering cannot be exist by itself. It must be a cause. ไม่มีผลใดๆที่เกิดขึ้นได้โดยตัวของมันเองทุกอย่างนี้เป็นผลมาจากเหตุทั้งนั้น Therefore there must be the way to stop the flow. There must be a way to stop the current of the suffering. And that's what the Buddha found, the Noble Eightfold Path. And that is the best gift to the world. Noble Eightfold Path ในภาษาไทยเรารู้จักกันในชื่อของมรรคมีองค์8นั่นคือของขวัญชิ้นที่ประเสริฐที่สุดที่พระพุทธเจ้าทรงมอบให้แก่โลกแก่ชาวโลกโดยเฉพาะมนุษย์เครื่องมือของการดับทุกข์คือของขวัญที่ประเสริฐที่สุดที่สำคัญที่สุดที่มนุษย์ควรจะเข้าให้ถึงสร้างให้เกิดขึ้นแล้วก็ให้มีอยู่ตลอดเวลา When we talk of the 12 link of dependent origination, which is describe the process of dwelling in the samsara, we see that the first link is avijja, or the ignorance. This is
ignorance of the Buddha teaching of the Four Noble Truths, and also ignorance of who we are. So this leads to the second link of the samsara, which contain the seeds of a karma and so on. So we can think of this cycle chain as something that happens at the beginning of each new life. But by more modern psychological reading is also something that we are doing all the time. Becoming mindful of this is the first step to the liberation. So the first step of getting out from the samsara is the mindfulness สติครับ การที่เราจะก้าวเดินออกมาจากสังสารวัฏหรือ dependent origin เนี่ยปฏิจจสมุปบาทซึ่งมันเป็นกระบวนการทางจิต ที่เป็นตัวชี้นำเราไปสู่สิ่งที่เรียกว่าสังสารวัฏมันคือสติเลยครับ Samsara is contrasted with the nirvana. Nirvana is not a place, but it is a state of mind that is neither being nor non-being. In the Theravada Buddhism, the monks or the Buddhists understand the samsara and the nirvana to be two things that are opposite, but different from the Mahayana Buddhism, which is focused on inherent Buddha nature. Both samsara and the nirvana are seen as a natural manifestation of the empty clarity of the mind. When we cease to create the samsara, the nirvana naturally appear. The nirvana then can be seen as the purified true nature of the samsara that in Mahayana Buddhism tradition thought. However, you may understand it, the message of that, although the unhappiness of the samsara is our lot in life, it is possible to understand the reason for it and method for escaping it, which is always appear in the chanting, in the actually both in the Theravada tradition and also in the Mahayana tradition, especially in the morning chanting or evening chanting, we always reciting about the existence of the samsara and the end of the samsara. So these are the scope of the talk today. We can go in detail a little bit, which will be a message that relate
to what I have already said, but we can detect into detail of the cycle of birth and death in the Theravada Buddhism, which the Buddhism consists of the teaching of the Lord Buddha, who lived in the northern India during the 6th and the 5th century. If the word of the Buddha means the awakened one or the enlightened one, the Prince Siddhartha, who eventually became a Buddha, was confronted with the realities of the life, such as sickness, old age, death, for the first time in his life at the age of about 29, and then followed by the experience, the Prince Siddhartha become disenchanted with life, and at the night he left his royal palace to become a homeless ascetic in the search of an explanation and the way out of the human suffering. And then follow the 6th year of the severe austerity and self-mortification, but that did not bring him any closer to the path he was looking for. Then he realized through the personal experience that neither self-mortification that he underwent as an ascetic, nor a sensual pleasure that he had indulged during his being a prince, that helped him to find a way out of the human suffering. With that in the mind, he decided to follow the middle path, which was to become one of the salient feature of the Buddha teaching. The ascetic Gautama then sat under the Bodhi tree at the place not known as the Bodhikaya in northern India, with the firm determination that he will not get up until he discovered the path of the liberation. That was a really great, what we call it, อธิษฐานหรือปณิธานะ in the Buddhism หรือปณิธานในภาษาไทยเราท่านทรงตั้งมั่นว่าตั้งปณิธานว่าจะไม่ยอมลุกขึ้นเลยถ้าไม่พบกับทางออกของสังสารวัฏที่ใต้ต้นมหาโพธิ์ So that is called a very firm determination, หรือเราเรียกกันว่าปณิธาน that he will not get up until he discovered the path of the liberation from the samsara, and then he started meditating on the mindfulness of breath, anapanasati. See? เพราะฉะนั้นสตินี่เลยครับมหาสติครับสัมมาสตินี่เลยครับคือจุดกำเนิดคือชนวนที่ทำให้เราเดินก้าวออกมาจากความทุกข์เดินก้าวออกมาจากสังสารวัฏคือ mindfulness คือสติ and that is many times mentioned by the Buddha in many places
in the Buddhist text or Tripitaka. At the age of 35, having realized the Four Noble Truths, the Shattered Arya Satya, as Satyagotama became fully enlightened on the night of the full moon day of the month of May and came to be known as the Gautama Buddha, the greatest teacher of the world มหาศาสดาของโลกก็เพราะว่าสติอานาปานสติ the mindfulness of the breath that was he brought him out from the samsara. According to the Buddhist scripture, it is believed that through the meditation the Buddha gained the first hand knowledge of rebirth and the cycle of birth and death, which is what we call samsara, before declaring to the world. During the process of attaining full enlightenment through the deep meditation on that night, the Buddha is said to have developed the three special types of supreme knowledge. To the view of reveal the knowledge of rebirth. During the first watch of the night, the Buddha developed the supreme knowledge that was called Bupphe Nivasanusati Jnana, underlines the word sati. Bupphe Nivasanusati, that is sati, through which it was possible to recollect the past life that the Buddha himself has gone through during the cycle of birth and death many times, many lives, that including a detail of where he was born, name, occupation, and etc. In each previous life of the Buddha, during the second watch of the night, the Buddha developed the divine eyes. The divine eyes, that is Jutupapatayana, which reveal how from the inconceivable beginning, other beings were reborn into happy or unhappy existence, dependent on the previous skillful and unskillful action based on the natural law of cause and effect, or what is called karma. Literally meaning of the word samsara that explain from enlightenment both in the Pali and the Sanskrit language is wandering on, continuing on. According to the Buddha, we have been wandering on the cycle of repeated birth and death with no evident beginning for inconceivable length of time. So samsara is not a place. Up to this point now we can understand that actually the samsara is not a place. Why? Because if it is a place, we can see the beginning
we can see also the ending. But you see, because of we never see the beginning or the ending of the samsara, that's why the samsara is not a place. จริงๆแล้วคำว่าสัมสาราไม่ได้แปลว่าสถานที่เลยนะครับตามคำอธิบายที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบไม่ใช่สถานที่ครับแต่มันเป็นสภาวะเพราะว่าถ้าเป็นสถานที่เนี่ยพอเราพูดถึงสถานที่หรือวัตถุเนี่ยมันมีเรื่องของเวลาและระยะทางที่เราสามารถรู้เห็นได้ว่าตรงไหนเป็นจุดเริ่มต้นตรงไหนเป็นจุดสิ้นสุดใช่ไหมครับนี่เป็นโลกของนี่เป็นลอจิกเป็นตรรกะพื้นฐานเลยถ้าเราพูดถึงสถานที่เราสามารถกำหนดได้ว่าที่ไหนเป็นที่เริ่มต้นที่ไหนเป็นที่สิ้นสุดแต่สัมสาราไม่มีสิ้นสุดครับเวียนว่ายตายเกิดอยู่กันตลอดเวลานี่คือคำตอบว่าสัมสาราจริงๆมันเป็นสภาวะทางจิตใจที่สลับกันไปเรื่อยระหว่างทุกข์กับสุขทุกข์กับสุขไม่สิ้นสุดครับไม่รู้ว่าตรงไหนเราเริ่มต้นมีความทุกข์กันเมื่อไหร่แล้วเราจะไปสิ้นสุดความทุกข์กันเมื่อไหร่เราจะไปสิ้นสุดความทุกข์กันที่ไหนแล้วเราเริ่มต้นมีความทุกข์กันที่ไหนเราตอบไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะมันไม่ใช่สถานที่ไงครับมันเป็นสภาวะ That's what I have explained in Thai language to those who are not clearly understanding English maybe in Thailand or non English speaking person especially in Thai เพราะฉะนั้นสังสารวัฏไม่ใช่สถานที่ตามคำจำกัดความที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบนะครับและท่านทรงค้นพบทางออกจากสังสารวัฏด้วยเพราะฉะนั้นสังสารวัฏคือสภาวะของจิตนั่นเองนั่นหมายความว่าไงครับสังสารวัฏมันเกิดขึ้นที่จิตครับมันเกิดขึ้นที่จิตมันต้องดับที่จิตครับเกิดที่ไหนต้องดับที่นั่นและผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งเลยว่าพระพุทธเจ้าทรงใช้จิตใจนั่นแหละครับทำความเข้าใจกับสังสารวัฏแล้วหาทางออกสังสารวัฏก็พบว่ามันอยู่ที่ใจ It's there in the mind only แล้วเครื่องมือหรือทางออกของสังสารวัฏก็ต้องอยู่ที่ใจก็คือมรรคมีองค์8เป็นกระบวนการดับทุกข์ที่อยู่ในใจ The cycle of birth and death can also be described as the process of rebecoming of the five aggregates of clinging So now we understand that the samsara is not a place or not any particular plan of the existence, but it's just the process that being fueled by ignorance, avisha, craving, tanha, and volitional action that we perform called karma. I repeat again, the process that fueled by ignorance, craving, and action. So it's fueled by the influence
it fueled by ignorance, craving, and action, through which we continue from one existence to another. So all existence in the cycle of birth and death bear three universal characteristics of existence. That is impermanent, suffering, and a lack of substantially, which is called anatta. So the cycle of birth and death can be also explained as the rebecoming of what? Of the five aggregates of clinging. ปัญจอุปทานขันธาที่เราแชนติ้งในภาษาไทยกันว่าปัญจุปาทานขันธา the clinging from one existence to another and so on. The five aggregates of clinging are the constituent of the part of the psychological and the physical unit of the name and the matter, and that's called รูป and นามหรือนามรูปะ known as an individual being or the personality. ตรงนี้ถ้าแปลเป็นไทยก็คือสังสารวัฏเนี่ยมันก็คือกระบวนการย้อนไปย้อนมาของขันธ์ทั้งห้านั่นเองครับเป็นกระบวนการทำงานของขันธ์ห้าที่ย้อนไปย้อนมาอยู่ตลอดเวลาผมถึงได้ใช้คำว่า rebecoming เป็นไปแล้วดับไปแล้วก็กลับมาอีกกลับมาก็ทำเหมือนเดิมแล้วก็ดับไปก็ฟื้นขึ้นมาก็ทำเหมือนเดิมคือเกิดใหม่เรียกว่า rebecoming มันเป็นการหมุนเวียนของขันธ์ห้านั่นเองครับที่มันหมุนเวียนเพราะอะไรครับเพราะเรามีอุปทานไงครับเพราะเรายังยึดมั่นถือมั่นไว้ไงครับที่ปรากฏอยู่ในบทสวดว่าปัญจอุปทานขันธาปัญจุปาทานขันธานี่คือสาเหตุของการหมุนเวียนของสังสารวัฏเพราะเราไปยึดมั่นเอาไว้มันจึงเวียนกลับมาอีกไงครับและนี่คือกระบวนการทางจิตทั้งสิ้นเลยกระบวนการทางจิตที่มีต่ออะไรครับที่มีต่อรูปไม่ว่าจะเป็นแสงสีเสียงกลิ่นรสนั่นคือรูปใจเราไปปักไว้ที่นั่นปลายใจเราไปผูกมัดรูปมันก็เลยเป็นแรงผลักให้เรามาเกิดอีกSorry for interruption. Okay, let's come back. So now we can touch on the five aggregates a little bit before we end this morning talk. The five aggregates of the clinging or khandhas or ในภาษาไทยเราเรียกว่าขันธ์ห้า The first one is the forms or the matters. In Pali we call rupa หรือในภาษาไทยเราเรียกกันว่ารูปนี่คือสิ่งแรกเลยที่เราไปยึดมั่นถือมั่นเอาไว้ This is the first thing that we cling on and the second one the feeling
or the sensation หรือในภาษาบาลีเราเรียกกันว่าเวทนาหรือในภาษาไทยเราก็เรียกว่าเวทนาจริงๆภาษาบาลีนี่คือสิ่งที่สองที่เราพยายามยึดเหนี่ยวมันเอาไว้และด้วยแรงยึดเหนี่ยวที่แข็งกล้านี่แหละมันเหวี่ยงให้เกิดแรงหมุนให้เราซดเซพเนจรอยู่ในสังสารวัฏตลอดเวลาเพราะเรายึดมันไว้ไงครับเรายึดเรื่องความรู้สึกเวทนาเอาไว้เราไม่ได้ยึดแค่ลูกเราไม่ได้ยึดแค่ลูกแค่เมียแค่รถแค่บ้านเรายึดมั่นความสุขที่มันเกิดจากการที่เรายึดลูกเช่นบ้านรถเมียลูกเอาไว้ด้วยเห็นไหมครับคือสรุปว่าเรายึดทั้งรูปทั้งความรู้สึกนี่คือบ้านของกูนี่คือความสุขของกูเห็นไหมครับเรายึดกันไว้ปัญจุปาทานขันธาเท่านั้นไม่พอครับเรายังยึดความจำไว้ด้วยพยายามจะไม่ลืมพยายามจะไม่ let go พยายามจะไม่ปล่อยวางเพราะมันเป็นของกูนั่นคือสัญญาครับ the perception the third one the third ขันตัวที่สามมันผ่านไปแล้วก็ไม่ได้ปล่อยให้มันผ่านไปคิดถึงมันตลอดเวลาคิดถึงมันบางครั้งก็มีผลทำให้เกิดความสุขยิ่งยึดไว้ใหญ่เลยบางครั้งก็ทำให้มีผลทำให้เกิดความทุกข์แต่ก็ไม่คิดจะลืมนะครับพยายามคิดถึงมันเรื่อยนั่นแหละครับพลังของสิ่งที่เรียกว่าสัญญาเรายึดกันไว้ perception the fourth one the mental formation พลังของความคิดนั่นเองครับตัวนี้แหละครับตัวแสบที่สุดคือสังขารคือเจ้าตัณหามันเกิดตรงนี้ด้วยครับความอยากเนี่ยจริงๆแล้วมันคือผลผลิตของความคิดผลผลิตที่สุกงอมผมต้องใช้คำว่าผลผลิตที่สุกงอมหรือที่สำเร็จรูปออกมาจากความคิดมันคือตัณหานั่นแหละครับที่เรียกกันว่าสังขารา mental formation แล้วก็มีคนที่ชี้ทิศทาง the director the last one the last khandas the last aggregate consciousness วิญญาณเจ้าวิญญาณนี่เองครับเป็นตัวสอดสายรับรู้เรื่องราวชี้ที่ชี้แหล่งว่ารูปอยู่ตรงนั้นนะเวทนาอยู่ตรงนี้นะสัญญาอยู่ตรงนั้นนะความคิดสังขารอยู่ตรงนั้นนะเหมือนกับกระบอกไฟฉาย So during the process of gaining full enlightenment, the Buddha realized the Four Noble Truths. The Ariya Satya, or we can call in Pali Jatu Ariya Satya. The fact that all worldly existence is unsatisfactory and subject to the suffering. And the Four Noble Truths that fighting against the five aggregate of clinging. The first one is the truth of the suffering, the dukkha satcha หรือในภาษาไทยเราออกเสียงทุกขสัจจะ the truth of the suffering. The second one, the truth of the origin of the suffering, สมุทัยสัจจะหรือสมุทัยสัจจะสมุทสัจ
The third one, the truth of the cessation of the suffering, the Nirodha Satcha. And the last one, the truth of the path that leading to the cessation of the suffering. We call it Magga Satcha. So the samsara is the process of the mind. The Four Noble Truths also the process of the mind. The first two truths in the Four Noble Truths is a samsara. The last two truths of the Four Noble Truths is the end of the samsara. สังเกตดูไหมครับว่าในอริยสัจสี่เนี่ยมีอยู่สองส่วนคือส่วนหนึ่งก็คือสังสารวัฏอีกส่วนหนึ่งก็คือที่สิ้นสุดของสังสารวัฏก็คือนิพพานสองตัวแรกคือทุกขสัจจะกับสมุทัยสัจจะนั่นคือสังสารวัฏทุกขสัจจะคือสัญลักษณ์ของสังสารวัฏสมุทัยสัจจะคือเหตุที่ทำให้เกิดสังสารวัฏนิโรธะเป็นสภาวะที่สิ้นสุดของสังสารวัฏเราเรียกว่านิพพานมรรคสัจจะคือเหตุที่ทำให้เกิดที่สิ้นสุดของสังสารวัฏเพราะฉะนั้นในอริยสัจสี่จึงมีสังสารวัฏและก็วิมุตติคือที่สิ้นสุดหรือเป็นอิสระจากสังสารวัฏโดยที่มีความทุกข์ทุกขสัจจะเป็นผลสมุทัยสัจจะเป็นเหตุของความทุกข์นิโรธะหรือนิพพานเป็นผลอันเนื่องมาจากมีมรรคาเป็นเหตุเพราะฉะนั้นในโฟร์โนโบทรุธนี่มีพร้อมเลยครับทั้งสังสารวัฏและนิพพาน So you will see that in the Four Noble Truths there are both the samsara, the cycle of birth and death, and also the end of the suffering, the end of the samsara, which is called nirodha or nibbana or nirvana by the magga. We can notice from the first sermon of the Buddha called the Dhammacakka Pavattana Sutta, meaning the turning of the view of the truth to the five ascetic companions, ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า explain the suffering that every sentient being is bound to experience during the journey through the cycle of birth and death. He recites, birth is suffering, aging is suffering, illness is suffering, death is suffering, sorrow, lamentation, grief, pain, and despair are suffering. To be connected with what one dislikes is suffering. To be separated from what one likes is suffering. Not getting what we want is suffering. In short, the five aggregates connected with the clinging are suffering. ปัญจุปาทานขันธาคือเหตุของความทุกข์ที่ทำให้เกิดแรงเหวี่ยงเพราะความยึดมั่นถือมั่นครับความยึดมั่นถือมั่นนี่แหละครับทำให้เกิดแรงเหวี่ยงให้เราหมุนเวียนว่ายตายเกิด
อยู่ในจิตใจที่เรียกว่าสังสารวัฏ and that's the end of my talk today. I hope everybody understand or get what I'm trying to explain in a very simple way. At least we understand in the same page that the samsara is not a place, it's a state of mind. And thank you very much for watching this program. I will come back to see you again next early morning Saturday. Goodbye.